Ringphālāka, aya rāzanglaga, nathumwui ramnaowui sheba sāmibingna, kala pastor wui preivana, mathālāk eina sāmida, mathālāk eina pikhui, zākhui, mangkhui haira, tarākha ningshiya. Nashi Khamlang Baptist Church li Varivarana somida lei kaji hi, rāzanglaga ningkhalum samphanglāka. Lakluida pastor deacon bing li ringkaphā ningkashi mida lei. Aja ngayā ithumwui Bible pāmiva inaongalāva Horan, ana mathālāk eina pāmihaira. Matailāk eina Proverb chapter 16 wui verse 1 to 3 chili hāngkahai chi ithum Vareshibingwui vangva chi khamataiya akha ngasāya. Ithum hi athang hānghaola chang, Vareshi sālaga Vareshiwui kasāwui ringkaphā khangayam chi mathei chi. Chānjam tui nana machi chi khuilaga maleiakha khangayam theidala. Hanli machi kachungkha sangakha chiwui khangayamla leidala. Hoksā hānglaga machi masangakha shaipaiki kaji maningla chi. Eina ot katonga hiwui value leingasakki kaji khangayam china. Ithum Vareshi sāya, Vareshi shimkhurli rarkāya, choir pamlaga rarkāya, thāda Vareshi zingkum hirangkha vāhaira china. Kha kachangkhat Vareshiwui, Varivarana sokhami Khrista zanglaga kharingwui ringkaphā chi, khangashik chiwui khangayam chi, nawui mirinli na leilāk hairala, na samphanglāk hairala da arui ngayā ngahānsi kaja, i na khi ngahānkāmarao khala china, khi ngahānkāra do kaji hi, aja ngayā i question sāngai. Khararnaobingwui zimikshona, khararnaobingwui zimiksho sālala, ithum Vareshi ringshong machukvāsa aja ngayāva chang. Kala naoshinaobing, katamnaobing kachungkha rākazip hi, iwui ningli tarākha ringphāya, hi khamataiya kho. Hi khamatāiyana kajipa chi ithum mamalaiasa. Au ishāva ishāvāna ili iwui kapen masāmimana, iya school khamathāli, chili, chili, Daini Tokli, chili, Don Bosco li matamrarmana da chiwui vangli mateolu. Kala chilila makahaolu. School khamathā china, apam china maninglākmana. Nana sāki kaji chi, nana samkaphang chi, chili hotnalaga, Varivarali horsangla seihā sālaga kazatbing china, akhamava maikhayā kakā, khayui kaho mirin samphangser haowa. I nganuilaga iramli government school li class 6, 7 eina tangda tangkai, tamkai chang. Iwui ngasotnao kaikhana boarding li vāpamlaga, chiwui school li, father wui school li, Catholic wuili da, rida January unghaiakha bedding phunglaga zangroka. Chara tai. Ngasotnaobingna Imphal li vātamhaowa. Ithum ungkhangareo atamliva chutti liva ngareo ngarum. Ara school kāphokra jiakha, Daini Tokli chili da vātamser hao. Iva ithum shimkhur kachāma atam sāhaoda mavārathu. Longpen kakak akha sanglaga, class 7 eina tangda, haklāk kahai atam chili, ramli thāda government school chili tamlaga, ojābingwui zathang kahāngmi. Ojābingli thāda ngasopila, phone kashan kachon ngasāmi. Yang laga zathang hānglaga, angka mathematics kha tamchithei ngasak, grammar kha tamchitheilaga, thāda hotnalaga, mirin chi rai. Glory Day rāhaira chieina, mai khonglaga, atam chili mai akhon masāpaina, mai vāli vāpamlaga, laa nganāda kachang leikashi chi. Chieina, Glory Day wui lupā 30 khangashai mamirathuda, ili kasam ngaowa. Leishilāka chang ning unglaga i ungchap china chi. Ungchaplāk china chi. Kha, ina naoshinaobingli hāngngaipava, school china khamathā china apamna maningma kho. Kha ramamalaga ina Sunday school li zanglaga, ithumva class 5 atam chi hakairasai. Chili tamkhuilaga ili Varivarana rāzā khangasak chiva Bible pākhangai, seihā sākhangai hi rāhaoda. Kharali imang vālaga seihā vāsāya. Marakhali chang. Kala kharar kahaina, class 10 kākahaina, iramwui preinaobing ava ngarā seihā kasābingli, athumli ngasolaga worship li zanga. Kala athumli ngasolaga kharali fasting vāsāya. Mirin chili thāda ringkaphā chi lei kho. Kha, athang kahāng school china, apam china maninglākma kho. Atam chili ithumna ningkachālāk eina, sāchālāk eina, lairik mathālāk eina tamngasakda khaleiya mibing, ngasotnaobing chi, achiva soiser haira kho. Achiva mirin maningkhuima kho. Achiva rāzingli, matric pass masārarla tangkahaila kachungkha lei kho. Achiva kapilo jiakha makapitheima kho. School na maningmana. Hotkhanā, Varivara kazang china. Ina nathumli challenge sāngaipava chang. Chithāda iwui iramli government school kaji hi government school na. Lairik mathāda masingrarmana. Thangkhali subject mati kathum, kathum matili langkhala makhuimana. Thāda government school chi government school na Manipurli va chang. Chili tamkam mamān mamānlaga kula mahailāk eina ayarli tamphungra da class 8 li shoklaga school, English school li vāzanglaga, chili thāda kum mati phung kathum mati hotkhanāwui kacho chang. Chithāda mirin chi sākhuilaga, matric thākhuiluilaga, college kakā hi second hand kashan kachon kha yor, lairik kha yor, tamkam tammamān tammamānlaga, mirin hi hithāda rai. Leikashiya inaongarābing, Varivarana nali okathuili chipang kahai chi, chihora kahai chiwui vang ringphālu. Complain masālākalu. Okathuili tanarmeikap kaji hi, mamumeikap kaji hi, complain kasā mi chili okathuili mamukhamei maleimana. Ishāvāna ili chi masāngasakmana, ishāvāna ili chi mamina, ishāna chi malommimana da complain sākazat mibing chi aja chotserda leira. Kha complain maleilākla, lāklāk sālaga, kasā theinailala champhuk, kopi champhuk sāmilala, lāklāk zālaga, ringphālāk eina, avāvali leishi theilāk eina zatda khalei katamnaobing chi akhama ngalo, yanglu. Necktie masatlaga, gari khamathā thaolaga, ngai khayā kalāk eina zatsāra. Complain maleilākalu. Varivarana chihora kahaina. Iva iwui mirinli complain maleimana. Complain kahom maleimana. Kha aja mi kachungkha Vareshi sālaga complain sāda lei. Khararnaola, preigaharla, naoshinaobingla chang. Ya, iwui shimkhurli Varivarana chi masāmimana. Chi maungshungmana. Chi thāya, chi thāya da complain kachungkha sāya. Kha ina sāranpa chi, ina sāki kajipa chiva, mathāda sāda leila kaji chiva, ithumna malaihaowa ji. Chieina leikashiya katamnaobing, naongarābing nathumli ina hāngngaipawa, aja hithāda Hills Academy da, Ojā Pranthotchingna, Madam Rose na, area wui mibing, Tangkhul miyur semlungra da, chot changlāk eina tungtung sangda, hiyākha chotda, hotnālaga, sākāmilaga, hithāwui platform, facility, opportunity samkaphang hi ringphānāya, hila phānāhaira da ringphālu. Anina hi semkakāli, leimamānli masemkāmara. Mina kaphaningli pailāk jina. Kha aniwui mirin kayākha dedicate sālaga, Varivarawui pao hāshok zatlaga, Varivarana calling leihaoda, hi semlungra, Khamlang hili, area hili, iwui miyur semlungra da, aniwui dedicate kayākha sālaga, hithāda school unghaikhami hi, khunala ringphāsa. Katonga ringphāsa, katamnaobingla ringphāsa. Hikathā facility hili nathum pamlaga ojā khamathā hailaga boys hostel, girls hostel, boarding ngavālaga lairik katam samphangda khaleiya inaongarābing nathum hiwui vang avāvali ningshilu. Ringphālu, proudly ningshilu. Ina hāngchinga iwui naobingli, iwui ngasānaobingli, ili chang school chithāda khamathā chili kasā chi iva IAS thāra, iva IPS thāra da ina challenge sāchinga. Aruila chang lairik mathāda kashi ithumli kakatom mi leilaga, tamlaga university vātamsi chi, i IAS thāra kaji iwui ningli challenge sāchinga. School khamathā building china maningmana, apamna maningmana, kha nawui ningli hotkhanā, sākhangai, themkhangai, determination leilaga, Varivarali hamchanglaga kazatbing china yuiser haoko. Athei ina hānghaola, atam chili, chili vātamhaowa, chithāhaowa da zatda khalei atam chili ithum kayākha ning sāzamara. Kha achiva mibing chi matheithura de, ngathumser haira de. Yarui mangāli mashokmade, church mangā makāmade. Ringphālāk eina maleimade, preivali naongarāli ringphālāk eina yangsanglaga okthuida lei chi mi tarākha machungmade. Gari singlaga mazatmade. Kha, khangachanga, mamameikap kajiya, tomeikap kajiya, chotmeikap kajiya, chāmeikap kajiya shimkhurli kakā, makhamathā school li matamkhara, khamathā phone masang kachon kachon masangkhara, ina Varewui lukhamashan sokhami manga eina naongarābingli aja ina matamrasālala iwui naobingli kachui kachui ayarli kazat tamkhangasak samphang haira. Naongarā ipreiva khipākhali, naongarā khipākhali makhum mathaingasakmana. Mamathālala shim building nao sākhuilaga ringphālāk eina pamsakda lei. Garila lomida lei. Mirin chi zero level li leikasā eina Varena chuilāk kahaili khangkālaga okthuingasakda lei kajina. Hi khina khala kajina. Iwui kathem eina maningmana. Iwui sākatheina maningmana, kha hotkhanā chili Varivara china lumashan haida, Varivarawui hotkhanābingli lukhamashan ko. Chieina inaongarābing, nathum aja Khamlang hili, Hills Academy li rākatam hi, iva chili matamna, iva chili mavāmana da ning mateolākalu. Nana kachangkhat Khristali horsanglaga, Varivarawui tui hi singlaga zatda leiakha, akhama Varivarana nali shichinki kajina. Varivarawui ningyāng khaung ot sāki kaji chi nana, napāna, khangatei maningmana chang. Hi mamalai ngasakngaimana. Kala ithum Vareshi kasā kaji hi, Varivarana kachangkhat theishingkhui ngasak kahai chiva, ithum khangayam chi theiphalungra. Zingkum hirangkha Vareshi sālaga, Varivarawui vangla mamasot chikat thei. Ningkashila thangkhava tang einala mamithei. Varivarana nali somihaira jiakha sokhami thangkhava sāshok chitheila yo. As khararnaobingli i zat michāka, crusade sponsor sāka, thangkhava evangelist nganaoka da, shimkhur kayākha shokhaira khala kajina. Ithum hi darkar sālāk ko. Ithum hi darkar sālāka. Ina US li khavā tharanli, khaung chili, mi kachungkhana ngahāna. I 2016 li US shoka. Ojā Prantho Chingva rida ithumwui mangāli, zingkum 10 mangāli kāhairasai. New York, New Jersey, chieina arui Rochester, chieina athumwui khikhala kha Buffalo da chang chiwui area ngatei ngatei, apam mati phangā chili khavālaga khaung chitharanli, ithum meeting kachungkha sāi, chili mi ngasotnaobingna hānga. Na kathā khala mavārang kajibingna vākahaibingva, ina khikha mangahānkāmana, kha maram khanimang ngahānkai. Ina US li khavā tharanli maram khanimang athumwui eina apong khanimang tamkhuiya da ina hāng. Number one. Number one khikhala jiakha, thank you. Anaongalāvana avāvali tara mangai, tara milala avāvana thank you. Avāvana kachikathā kalo miakha anaongalāvana, "Papa, thank you. Father, thank you." Chang, "Dad, thank you." Athumna thank you ningkashi hi hāngtheina jila hāngrok jidala ji. Hi Vareshiwui acham aram dei. Chieina o Vareshi kakashung mirin hi thāla. Ithumva hili avāvana cholāk eina sairana shoklaga, hanthotha yorlaga, cho inao da, phohon pheihop vālo milala, shitur eina kapam maphazāmara kaji mi leifa dei chang. Chikathā katamnaobing mazangli khala. Zangkha pāng khangkālu. Akhama punishment mira. Mazangsā Varivarana. Chang chikathā ngavāda, ngalā kaphā kahai yaron phā arui khuili pamda khaleibing. Christmas li chang, achi kumva i cha plan sāla, ya, inao pheisā maleimana, lupā 5,000 mi, hi khuilu da avāva. Ringphālāk eina, "Thank you, mommy," jiki jida. Shitur eina mangahānla chang, ngayā, maphazāla kapi ngalānao zangda leira dei. Hi ngasāra ko, chi society spoil sāda khalei dei. Ina hāngda khalei, teola chunglala chang. Kayākha zangli khala. Ama matric pass sākahaina, iva mobile 50,000 khami iPhone maningakha malomara, masingmara da, ningai kasā mila zangluira ko. Ithumwui shitkasang chi, chieina compromise masāsa chang. Chieina, any thāda gariwui eina tālala, shimwui eina thanunglala, chāmanglala, "Thank you, thank you." Ithum hi shongva kachiwui khala, pastor na chotlāk eina mi akhali ngachonlala, "Ojā ningshihaira," mahāngthei. Ithumwuili ina hi eina hānga, Imphal li pamhaida, kakazā phungtā RIMS li, JNIMS li, chithāhaira, chithāhaira da phone sārāra. Ngayā mapila, zāthang phungkhavā mi, pheisā vākhami, doctor li ngacheikhami, marakhali khararsanlui ji. Khuihaira chithāhaida, ningshihaira dala mahāngthei. Ithumwui miyur hi. Marakhali gari bhara maleimada rāpo. Upai maleimada mi. Laga ningshihaira dala mahāng. Laga kazā phungtālaga, "Ojā, ima ikato, ishāmei, upai maleithura," da. Ithumna kathi kharing, lupā 4,000 5,000 leisā chi, naida vāmira. Shimli ramli ungchai nuana hakthuihao. Mangahānla thāda kazat langva. Church va kā jidala, laa va sā jidala chi. Ithum miyur hi, "Thank you, ningshihaira," kaji hāngtheingarokki kajina. Ningshihaira kaji hi chang, nashāvana nali chotlāk eina zāthang hāngkhami chila, "Thank you." Apreiva ngarāna ngakathuilaga, ngathor thākthuilaga, tara tālaga, zāthang hānglaga, mathālāk eina kasā kazā ngarānglaga chang, "Phazāhaosa, pi ngakathuilu, ngakathuilu." Pung 8 chikoli, agahara kachikathā ngakathui, naongarā, ningkashila mahāng. Han mashaiphāmana da, preigaharali, preingarāli khararlui. Apreivana yāmgui vāsā, Lui ot vāsālaga, chotlāk eina cylinder shokhai phunglaga unglaga chang, tara ungtālui, zāthang hānglui. Mayarnao, gaharnao kaikha lampongda carol kapamlaga chang, khabar kacham chiakha hotel li thāda pamlaga, zāda hāngkahai chila maphaning, apreivana unghānglui. Laga khai, han masaiphāakha, ai, hikathā hāngli saila. Vareshi kasā maningmana, it's a crime. It's a kind of criminal. Apreiva ngarāli mi kayākha mathālāk eina yangsangda lei, nganaoda leikhala kaji chi aring ya ithum bichar sāsa. Apreiva akhawui, shanao akhawui ot hi mapaimana. Nao katongana yang agaharawui ot yang. Maraikhala ipreivali na lumashan china mi rāhaiakha chang. Kha, naowui, atu adāwui, chiwuida akui masāngasakmana, pheisā maphāngasakmana, akui masāngasakmana. Katonga ina khui, kha shimkhur ana phungda leila chi. Da ana chithāda ot kasā vang ila yarui order ngathasāda leida. Pheisā ina khuiunga, ina phāya chilala. Yo, imangna sāpai maningla. Iwui mirin life chiva thākha, iwui kachon khipāna ngasā, zāthang khipāna hāngmila, i khithāda deal sāukida. Kachot kachāng hi, ithum thank you kaji hi, hi phap tangror ringki kajina wo. Tangkhulwui, naramli mazangaranu, khamlangli maleisāranu chang. Kha Tangkhulwui khu kaikhali, iramli leilāk haida kahāngna chi. Apreiva ngarāna ngathor chi chithāralaga phasā khuilaga, yāmgui vāsāra, chotlāk eina ungluira, ungravai khuira, ya shim samthāra chang, zāthang hāngluira. Agahara pa chi, ngathor eina zatkahai kali vākahaila mathei chi. Phasā haosa chi atamli rārāsā. Pikahai atam chili thāda rālaga rāphasā chila. Zatkhaisanglu da chang. Apreiva chiakha naowui ot sāda lei ngayā unglaga. Zatkhaisanglu phasā haora. Iva, kachikathā organization akha form sāhaosi kajina. Laga, hithāthābing hi tukhuilaga chang. Apam akhali haingai jidala. Hi masāram simiranglaga Tangkhul hi mareisangki jidala. Ina lecture kasāli hi hāngda, mayarnao kaikhana ili, ali marāngasakluilu dala warning sākahaila leikahaina church kaikhali chang. Kha hi fact na, naoshinaobing nathum hi phap tāki kaji ko. Chieina shanaobing, ngalānaobing, shim kapan atamli mathālāk eina seihā sālaga panlu. Varivarana chitheikhami, mi khamathā, changmang ka mamang. Yang, iwui partner sāki, i gahar ina sāki kaji, changmang ka mamang, awui background kathā chi, mathālāk eina yanglaga shim panlu. Hi phap makatā, makahāng masāpaimana. Ithumna hi experience leihaida kahāngna. Aja ithumna kazat atamli, mi kachungkhawui mirin ina kachot samphangda. Thāda ngalā mathālāka, acham mathālāka, Varivarali katheiya, shichingpaiki kaji mi kachungkha. Matheimada leishingrokla thāda vā, khuikahaina, break rāsākahaina, agahara pa chiva karang matāla, thāda karang tāna chi mangsāhaida, ara hanunghaosa mahanungpai, nao leihao, yamhaosa mayampai, thāda khamlaga kapam, shanao preinao kachungkhala samphanga wo. Chi khipāna phākhuikhala jiakha, ithumna seihā sālaga, mirin rasa maphāwui vangna ko. Ina rasa phāhaora jiakha, Varivarali seihā sāsa. Yang, kala yaronnaobingla, mayarnaobingla, chi pampamma. Hi khiwui eina kahāngla jiakha, aja khararnaowui topic hili zangsera hi. Hiwui mirin hili, foundation hili, mashungda, Varivara zangda ithumna maringkakha, mashungda makakha, machuipai jidala, ara tung eina chuitāra chi chi masāpaila chi. Chithāda kakā eina 70 years kākahaina realize sākhuilaga, mi kachungkha mirin break har kasāwui shimkhurnao khaleiwui ringkaphā chi matheidala ma, thāda aming eina break har sā, aming eina nao khaleidala. Kha ringkaphā chi khangayam chi mathei jidala. Khiwuivangla Varivara makazang vang. Ina apam akhali vā chieina, kasārnao akha zingkum 75 kākahai akhana, ara nao chi phunglaga rāngahānda. Ana cho, na khi hāngngaikhala da, ya, inao, ojā, mahāngngaimana. Atam akhali ko, ithum crusade sāzatda leilaga, mahāngngaimana. Yangla, ina chiyākha chotda nganao. Nao leida kathāda sā ara ngalā khuiungli, nao katonga ina yangli, iwui pension nao kateokha hi eina, ko, mayangsa chi irali leishihao. Otla masāngai. Break harnao thāda shimli pamli phala. Otla ina vāsālui, ara iya yangla pamsam leithura da chaplaga, iva khongshingaira, laga thingaira da, awo kasārpa hina rāhāng rāsāda, kayākha ningchot. Awona kathāda khikha khikha sākhala chieina ina ngahān china. Mai, ila atam akhali chapmangsai. Ipreivana mamanglu, mamanglu ji, ina mamanglaga, thāda zingkum 60 kakai tangda ila zangmanglaga, pāzatlaga, chithāda ina nao mathāda mahāngchi matheithu, iwui khayongla, iwui moreila zangni. Chi, awo, china nei ji. Ina ali ngasangsālaga, yang react sā jini ji. Ala mai, admit sāya, kha atam pava kuphaira sāya la. Kha anao ngarā, anaopa china horzakta, ara zangmanglaga avāva thāda, zingkum 40 kazat atam chili, nao mayangsangla chang, thāda yaothui zat mangzatlaga ungphāzā, ungpi, ara thāda ungrekrek, apreiva china thāda khi sālaga, avāva sāhaida, thāda chi concern chi leinalaga ana cruise phungpamda khaleidala chi. Chithāda shimkhur akha vāsamphanga jidala. Hikathā kachungkha lei makahānga jidala. Chieina, Varivarali katheiya shimkhur, ithum darkar sālāka kajipa hi, mamalaiasa. Ara ina rākhangai pava. Chithāda thang, US wui mibingna, Vareshi kasā hi, thank you kaji hi, ithum hāngthei phalungra. Aja thank you kaji hi ithum mahāngtheilākna kho, mina sāmikha, mina ngachonakha ningshihaira kajila hānglu, nala ningshihaira kajili aman khuiki kaji maningmana, chili aman kayā sākhala jina. Kha ithumva, chang, avāvālila ningkashi mamikathei kachungkha lei. Chieina arui ithum hili pamda khalei katonga cho, nawui wuishong yāshong leida khalei chili handshake sālaga akhashi thank you jisa cho. Cho. Practice sāsa. Hi haophok kahaina ji. Ithumwui shimkhur kaikhava, anaongarā avāva handshake masā khangarokla leida chang. Handshake masākhangaila leida ji. Yang, naongarābing nathum shimung kashi tiwungkha, avangarāli, avāngarāli hug sāki jina. Handshake sāki jina. Hithāda hi shepshina, America bingna. Yang, advance sāmeihaoda, leishimei pampam haowa. Ithumwuiva thāda society hi preserve, vision chang thāda khikha leina kahaidala. Chieina ara samphangkha ithumwuiva. Cho, handshake da thank you. Yang. Chi ithum practice sāsa. Chila Vareshiwui kakashung akhana. Kakhaneli khamataiya akha eina. Khikhala jiakha athumna. Thāda minute, second khani, kathum. Minute akha late sāhaiakha meeting chili. Sorry, I'm sorry. Yang. Khikha kateokha sāhaiakha sorry. Sorry and thank you hi. Athum hāngtheina ji hi zatna ji. Sorry kaji hi, aman khami maningmana. Kasak maningmana, sorry kaji Varivarāwui mangāli. Kha Tangkhulva sorry kaji hānglu kaji hiya, kazingramli helicopter singla pailu kaji thākahaidala. Sorry kaji hi chang, kapiklala, teokha yonla, nashāvali nana kapik akha thālala chang. Thāda gari akha khetla ngathumlala, sorry machithei ji, sorry machingai jidala. Hila saklāk haida ji, ithumwui Vareshi mapung maphā jidala ji. Yang, avana hi sāhaisālu, na masāhaisā, avana unglaga malung vāthao. Ashiva mi i hi sākahaina sorry, mahāngtheima. Agaharanala apreivali, apreivanala agaharali chang. Agaharana karā kayākha apreivana, sāji thank you machima. Oh, sorry machima. Kashoi chili thāda kharar sā. Agaharan apreivanala, agaharawui, for example, kachithā timing shoihaiakha. Sorry machitheima. Ithum khararnaobingla, naoshinaobingla. Yang, ithum sorry kajili sakna kahaina khuiya, sakna khuiya. Chi masāpaimana. Ina hāngkharan chiliva, sorry. Varivarā Vareshiwui mibing hi, ithum pheomi kathei chi chili rāki kajina. Ya, Vareshi sālaga ningkashi mamikathei. Vareshi sālaga mili pheomi kathei chiva, ithum Vareshi mapung phāhaira da makhuilākalu. Kala sokhamila masamphanglākmara. Sokhamila masamphanglākmara. Ya? Chieina sorry kaji hi tamsei, kala thank you kaji hi tamsei kajipa chi, ina rimeikapta hāngngai. Achiva ngazin chi ina pastor li hāngkahaina. Ai topic la, thāda maleiasei, topic la malei pampamna kha. Atamla teo zathaira, ithum samphangshongla machimana, ila thāda kum khani kathumwuili akhashi kharāmei, ina hāngkhangaila, paomikhangaila kachungkha lei, kha atam hi, kha mangachang mara chieina ila thāda sāsang haora. Katonga hāngakha atam sāngna haora, laga, ai, ojā lecture sāngna sāi, jihaida, next li mahongngailui khipāna theichang. Chieina, aruiwui thāda ithum Vareshi kasā hi, khayākhavai maleimana, thringkhavai maleimana. Ina khangasobing hi, mavareshibing manga, Meiteiwui akhavabing. Chāmangra, phazāra jila iva seihā sāsei da i seihā sāi. Seihā sāi. Ayala ithum date 2 li, Loktak chili, iwui ngasotnao akha, Tangkhulnao akhava akhawui, ithum chili, awui birthday sāda lunch tākhuisei da tai, Meiteinao kachungkhala zang chili, sheba kasā katonga Meitei mi kachungkhala pammi. Loktak chili ara restaurants, classic pāshina run sāda lei. Kupser kahaina tharlu. Nathum tonga hunna khangasāmlu. Seihā sāra ko, seihā sāla ithum phazāra da, ina seihā sāi. Da chi sheba kasā ayarli kapam hunna khakharābing, ithum seihā sāi da khipākha mangacheemana. Meiteiwui underground akhava kahakana, irangwui alung atamli ili phakazā hoi. Khararchan kasho kazang sāngarumsei da. Ina ai, ata phazāngarumsei da dinner hoi. Ai, da khi sāra khala da i vāi, mi akha thangphung. Ashiwui mi phangā tharuk hi pamsai. Mathālāk eina khai hānglaga sakzang rān sālaga, cho phazāsei da hoi. Ava Vareshi maningmana, mibing chi Vareshi maningmana, apam chila Vareshi maningmana. Kathāla ina hānga. Ai, iva Vareshi sāhaida, cho phakazāwui seihā sāngarumsei cho ina poi. Ai, sākhaleilo, sākhaleilo da. Ningtonglāk eina ana hāngda. Ina seihā sāi. Yang, ina seihā sāi. Da ithum Vareshinaobing hi, khi ngachee khavai, khi khayā khavai leikhala kajina. Kha aja ithum church kāra, laa sāra, hiwui eina shokkahai chili, church himangli Vareshi kasā thāda thei. Chi masāngasakngaimana. Vareshi chi, Jishu Khristana na athang thorla hānghaola. Relationship hi build up sāakha everywhere. Kazat kazat, wherever you go. Nana kazat kazat apam chili, Khristawui vang, na tematei khavai vang, ithum zat khavai sāra. Chang, ithum chi practice sāra ko, chi sāsei kajipa chi ina nathumli hāngngai. Athang Psalmwui chi pāhaira, ara ina khamataiya akha Bible rāpāngaipava, hi eina conclusion mingaipava. Joshuawui chapter 24 wui verse 15 chili. Kala, kalikha nathumna Proholi otram mangachāngaiakha, navāngarāna kong makānda ramreili leilakha, khorum kasā vareibing chika, Amor ngaleili nathumna pamlakha khorum kasā vareibingli khuirakhala kaji aja kapangkhuilu. Kha i kala iwui shimkhurva Proholi otram ngachāra. Hi ithum thuklāk eina machuksei. Athang Proverb wui chapter 16 verse 1, 2 chili kahāng chi chang. Nana plan kachungkha sāra, kha ngahānkā khami chiva Prohowui pāngli lei, jihaira ko chi. Chieina athang ina hāngvāda khalei khararchan chi, hina china school na khamathāna iva chi sāra da nana kachungkha phaningsālapai, nawui dream leisālapai, but without God, you can't do anything. Varivara mazangakha na khikha masāramana, masāramana, na khikha maningmana. Without God, you are nobody. Ya, ithum chi, chieina Bible li hāngkahai ko chi. Chieina ina hāngngaipava, i school khamathāli tamma, matammana, ishāvāna ili mathālāk eina naowa, manganaomana. Don't judge. Don't complain. Bichar masālu. Ya, kha hili kahāngpava, nana kachungkha plan sālala ngahānkā khami chi Varivarana. Mi akhawui apong saikora awui mikyāngli tharda thei. You are naked before God. Varivarawui mangāliva na naked na, Varivarana theiserra kajina. Yang, chieina hili tharda theiserra, kha Prohona manglāli chāngyanga chi. Tharda theiserra ithumli, kha nawui manglā chi, nawui shitkasang chi, nawui mirin moral character khamashung chi, kali zatlikhala chi chi, Varivarana chipāli yanga kajina. Okathuiwui kathem chili Varivarana mahākhuilākmana. Okathuiwui kakashung, aso leikhong ing yaron mathāhaira, ngalā mathāhaira, pheisā singhaira kajipa chili, Varivarana chili mayangmana kajina. Kha Varivarana khayangpava, awui mirin, nawui mirin chi, Varivarali kayākha shida masot chikat haira, Varivarawui otram kayākha ngachāhaira, Varivarali na kayākha ningyāngungda seba sāhaira, Varivarali kayākha ningshimihaira, mili kayākha otram ngachāhaira, ya, khamathā khamashung kayākha sāhaira, nawui mirin kayākha tharda ringla zatkhala kajipa chi, Varivarana chili yanga kajina. Hili mathālāk eina hāngngaira ko. Nana mathematics themmada, i IAS pass sāra machilākalu. Na English themmada, i IAS shokra machilākalu. Varivara mazangakha na maungshungralākmara. Kaji hi saklāk eina khuiki kajina. Verse 2 li chi kahāng ko. Chieina 3 li, nawui otsak Proholi mihaolu, chieina nawui khangarān sākāmira. Commit unto the Lord. Version kaikhali, whatever you do and your plan will be succeed jina. Katonga nana sāki kaji Varivarali horsanghaolu, Varivarana nali athei mathei ngasakra kaji ko. Chi, hi important sālāka katamnaobing, naoshinaobing, naongarābing, yang. Ithumna aja Vareshina da, Vareshina da church li, Vareshiwui shimkhurli rarkā sālala, iwui mirin, iwui life, iwui plan, iwui objective, iwui aims and object, iwui sākhangai ithum Varivarali mahorsangrarmana kajina. Katamnaobing Varivarali horsanghaolu, ot sāda khaleibing Varivarali horsanghaosa, ava avā sāda khaleibing, nawui nao shimkhur Varivarali horsanghaosa kajina. Varivarana mashoila ithumli sākāmira. Chieina athei ina kahāng chi chang, kachui khanem chi ngateihaoda, lastly chang, Varivarali katheibing china chuikhangai chuida zathaora, Varivarali makatheibing china nemkhangaili nemhaora. Chieina Bible na hāngluiya, okathuiwui thangmeimeikap kaji chiva, Varivarawui mangāli mamameikap kajipa china thangmeimeiya jida. Okathuiwui pangmeimeikap kajipa chiya, Varivarawui mangāli ngachangmeikap kajipa china pangshap leimei jihaoda. Then, which one will you choose? Na kajipa khuira khala? Na kajipa khuira khala? Thangkhamei hi Varivarawui eina rāya, sokhami hi Varivarawui eina rāya, ot ungkashung chi Varivarawui eina rāya, nawui mirin nana success sākhangai chi Varivarawui eina rāya. Varivara makazang chiya akhala masāpaimana. Hi ithum avāvāla, khararnaobingla, naoshinaobingla, kachichāwui ot chi hithāda ithum Varivarali horsanglaga sāsa. Chieina athei ina hānghaola, iwui life chotlāk eina kāya, kha ina nganuilakha wui eina Varivarawui tui hi pālaga, i Varivarali seihā sāya, Varivarali rā i hi sāngai kho, Varena ungshung sākahaira. Kachungkha ungshunghaira, iwui vangva sāmihaira. Hili lāngda ina kahao khavai maleimana. Chiva ina masāmimana chi, Varivarali ina yorkazāna. Athang hānghaira, chotlāk kahai, shim sālāk kahai shimkhurli ringkāya. Chappal khani lāngda matongrasāmana, pheihao. Kaklaga school khamathā mazangrarmana, ya. Chotlāk kahai mirinli tamkā, tamkā, tamkālaga Varivarana khangkāmiya. Varivarana achiva katonga samphangsaka. Ina class 10 li tamda leilaga seihā sāi, i US li shokphalungra. US li i pao thangkhavā hāshokphalungra chi, iwui class 10 li tamda leilaga ina seihā sāi. Kha after 20 years li rāshoka. After 25 years li chang. The chi 25 years, how long? 25 years chi hiya teolāk kahai maningmada, sāngkatida. Yang, kha sāra da Varivarali horsang kahai chiva, atam zanglala huilala Varivarana thangkha ungshung sākahaoda. Ina, ya, da chieina, iwui atam chi ung chieina, program chi rārā sāda, visa va, iwui ngasotnao kathum, ithum hi visa interview va chi, ani hi fail sāhao. Ili kula mahailāk eina khuikahai dala. Atam chili visa strict sālāk sai. Eina i vāhao. Eina US li vāshunglaga, ina church akhali lecture sāi. Lecture sālaga shok atam chili, athum katonga ringphāna haida chang, ili handshake rālaga, rāvamlaga, akhana phakazā ho, akhana da, Varivarali ina chithang ngayā chi, Varivarali ningkashi masot chigatmi, ya Varivara, na hiva Varivara. Theiping kahaiya, ngaranping kahaiya, miwui kaphaning katheiya, mili kachangkhat mina pokahai chi ungshung khangasaka, Varivaralāk kachang da ina ngayā chi chaplaga seihā sāi. Maramva athang iwui zingkum 18, 20 year, 19 years li zatda leilaga, class 10 li tamda leilaga, ina seihā sākahai chi, after 20 years li ungshung ngasaka kajina. Mamatakhak mala. Chithāda mirin chi, chiwui thili, thāda ministry sāi, miracle kachungkha sāi, ina hāngkha atam chi rāvāhaora. Chieina preigaha ini seihā sāi, ya, ini pharāli pamzatlaga, ya, kachotda ot sāzatda lei. Shim akha leisi chiya, Varivara nawui vang sālākrasei da, zingkum 10 zangda seihā sāi. Zingkum 10 ungkapai eina, kākapai eina, Varivarana matakhak kahai eina, apong akha eina khuirāmihao. Thangkha Chandel li i hi speaker hoda, athumwui Baptist Women Church 17 khangarumwui Women Society na fasting chili, ili speaker hoda vālaga, hankhaung tharan. Atamli garila maleisāmana, bus li tonglaga, Kakching lamkhai chili, kham chieina preigaha khani hi kārasā. Seat kathumna chili, iwui seat chili kāpamlaga, agahar hi kazālaga thāda malaria na awui kazāt hi khurlaga chang, apreiva̱na sheba sālaga, ishi bench akhali pamrumma, seat akhali chang. Ina thāda ngathumda seihā sālaga, ina counseling sā, as, da ringkaphāwui khararchan chi hāngmamānlaga, reishi sāi thai thai chieina, ai da, agahar hi thāda, chotlāk eina sang. Keishampatli, parking li sānda khaleoda ina thānda milaga, auto akha hokhuilaga, RIMS li vāhaolu da, ila Senapati sanghaoki kajina da, ina tāsālaga chang. Iwui khaoli lupā 1500 zangsai. Athumna kachon ngavai khi kachi atamli lupā 1000 chi chunglāk kathāda. Lupā 1500 hi i Senapatili hanungki kajina, iwui naongarā, i preiva̱ leida khaleina. Darkar sālāk kahaina, kha thālala iwui ningli, gahar chili yanglaga lumashan haoda. Chieina ina auto phākhuilaga, nei, nani kazā yangvailu da iwui lupā 1000 sā chi khuishoklaga mikahai. Apreiva chi makhuimara da hāng, chapla, ya, nana hiyākha kathāda chungnaiya, inao chungnaiya da kasārnaona. Nana khim thāmana, ayi, thāda vāyangkhuihaolu da sangkahaina chi. I thāda auto, rickshaw thokhuilaga Senapati sang. I lupā, shimung shungli lupā 200 mang kataisai. As, hiva Vareshi ningaina mihaira ko, ara shimkhungliva ila kuiteo khantaira ko chi. Cha, khuirang vāla khungda, naongarāli athei han lomi ngaidala chi chang, kha masangmada. Kasuirak eina matakhak eina, hapta akha leilaga, mi akha, officer akha, ili phone sāra pharālaga chang, iwui shimli ngazin shong chi worship sāura da rārāda khalei atam chili, lupā 5000 khuirāmira sāda. Inala maho mapomana, mathāda theikhamsuimila maningmana, iwui miyurla maningmana. Nana da ithumna sāda khalei, vāda khalei ithum sāhaira. Nali ina hithāda scheme akha sangmira, kala hi 5000 khuisālu, khavā chi hili mira da. Kasuirak eina chang, matakhak hai. Chithāda life chi Varivarana thāda, Varivarawui vang kasāli Varivarana marhaimana chi shānkhui. Chieina ara thangkha Ojā Mangaibo, MLA minister sāda leilaga ara maleithura. Ini thāda mashilāk kahaiwui shimkhur seihā kasā mina. Ithum seihā sāngarum, fasting sāngarumli, Yangkhulengli ina crusade akha sāi. UBC li tied up sālaga chang, chili mi shini ka rahike. First open air preaching vāsālaga, chi vāsākhavai vang eina ina sam kha hāng chieina, ana sam bag phangā ka shini kala mi. Chieina garila maleimana. Rickshaw li khansang, khansanglaga bus li phungkasangna. Phungkasang atam chitharanli, Kangpokpi chili, rameiva akha hi kālaga, iwui seat li kāpamlui jidala. Rameiva pa hi ina thei chi. Anao avāva maleithura, anao mati lei, yaron mayarnao khani. Changmanglaga akhava, thāda rekhrelāk ja sāvali. Chieina iwui seat li kāpamlaga, ini khararchang sā chieina ana, iya, ojā thangkha yao thuirāmilu, seihā sāmilu, inao mayara hi. Changmalipkha ithumli shaorata sā, achavali shaorata sālaga, iya, ithum chotna haira i hi da. Kali vākhala chieina i han tākhuina yorkhavai da. Ai da thāda khararchang sāsālaga, ara Senapati li sānta kahaina. Ina sam bag akha, khani hi, lākmi kahaina. Awui kachot chi theilaga, as, ima nang shi puro. Aidi kona adum tauke, iwui katai chi ina khuihao, ali bag khani hi mikahaina. Awui ringkaphā chi chang, hāngkhavai maleimana, mi hi chotlāk kahai atamli. Lupā 10 manglala makhalei atamli mina khami hi thāda ringphākhavai hāngkhavai maleimada. Hi ili kali samphangla jiakha, i hi Delhi kāura da 94 li training akha vāzangra da kasā atamli, pheisā phaung phāva, phaung phāva hi malei. Phaung phā ishāvana phā, thāda kaphālaga, ticket akha mili milaga, ara i zathaora kaji atamli, phāla malei, iram khararnao akha maleithura. Ana vāhāng chieina ana lupā 500 khuishokmi chi. As, iwui ningli thangya ringkaphā chi chang, mapivāmana. Lupā 500 chi chi atamli chunglāksai. Lupā 500 phunglaga Delhi kākashungda. Mirin chi chang, chieina train li phāzāsa jilala, aman kahong kahong phāzālaga phāzā. Taikhuikhavai chi chang, chotlāk eina lupā 500 mang phunglaga Delhi kākashungda. Naoda i ringphākahaina ina kasārnaopa chili mathālāk eina sāmi, ala ningyānglāk eina thihaowa chang. Aiwuili rāpoda chithā. Ara preinaopa chi ringphālāk eina unghaira. I sam chi khamsanghaira. Bag kathum katai chi chang. Hapta khani makāmanāmana. Senapatiwui DSO athum District Supply Officer da zatsai. Sam kasinga officer pa china chang, ili gari chi horālaga mi akha, na gari maleikhala da, ai chiva gari chithā chiva maleimana, car khikha manda. Gari akha, jeep akha phunglaga rālu. Kathāokhala, ina sam bag makummira da chang. Matakhak eina chang. Kapola maningmana chi. God knows everything. If you trust, if you commit, God knows you everything, whatever you need, what you want. Nana khi ningchāngla chi Varivarana theihaowa jina. Da ina mapolākmana, kha sam bag maku hi, ina nali khamina da, nathum ministry vang da, phone sā, khikha sārā sāda, jeep eina vākhuilaga, ithum mi phangā shikha ngayara. Kayākha ringphā chang, ringphālāka. Chieina ara thangkha Imphalli chotlāk eina leida leilakha, iva khaoli thāda marakli lupā 200 300 kotli sangsālāka. Iwui shimli thang akha, evangelist akha rākatāwui eina, Tamenglonglala rākhu katā, katā chotlāk kahai, chamlāk kahai preiakha ina thei jina. Home evangelist sālaga, apreiva kazā haida rāyanglaga iwuili rāpisang ji. Chithangli pikhavaila maleimada, ithum floor li hānglaga thāda pingasak jina kakhali. Atam chili ithumla chot sāhao. Thāda ringphālāk kahai maning sāthu, miwui shimli kapam sāhao, iwui shimla masārangsā. Chieina floor li thāda pi, langasaklaga worship sāngarum, thāda ina khaiva lokhuila hāngmilaga, ringphālāk mi zāla, akhama thottak ya ani kazat vāyang haora da thuilaga. Choda ina khaoli khamā yang chieina, lupā 300 mang zangsā jina iwui khaoli. I ot vāra da sama, chieina ina, as maringphāmana da, lupā 200 khuishoklaga, preiakha evangelist li, cho nani kazat yang ari lowailo da sang. Makhuimara da sai. Ojā na chotlāk ithum hili sangpihaira, zāhaira, phazāhaira, kathāda pheisā milui. No, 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 no. Vāyanglo da. Lupā 200 chi shokshoklaga ina, ningyāng tonglāk eina mikahai chi. Agaharana ningyāng tonglāk eina seihā sāsangmilaga zatkahaina. Matakhak kahai Varivara, after 10 days li, zimiksho 10 kakashung chili chang, matakhak eina achālakha iwui ngasotnao akha lairik tamngarum kasā, officer center wui kahaka khavā sālaga pamda lei. Aruiva Hyderabad li kapam thai. Chakumma Mumbai li. A hi phālaga ili rārāsā ji. Ojā shung ishim kachikhala chithāda chili. Iva khipākhala da ishiwui chi gate leisai, phara eina pam ji. Chieina ara miwui eina pao khuilaga rā gate li thāda iwui aming chi ngathinglaga akhon chi sāzang ji. Chieina khipākhala sai da ina shoyang chieina, iwui ngasotnaopa chi sāsā ji. Ithum class 11, 12 li tamkhangarum mina kayang. Akhava kakahai. Matakhak eina ina nawui activities katonga theihaira. Nana ot sāda khalei iwui ngasotnaobingwui eina sāhaira. Well done. Ithum masāra mazatra sāla, nana chikatlaga hithāda sāmida khalei hi, sāda khalei hi, ningyāng ungnaiya da. Ana cheque eina 1,50,000 hi cheque eina kapimi khuirāsā. Matakhak kahai thāda, i darkar masāmana, i mapomana. Chithā chieina ina Vare mathang pao hashokmili ngachonli crusade kathā sā. Da mamatakhakmala jina, ina ningyāng tonglāk eina lupā 200 mihao. Hishongva, Varivarana 1,50,000 ngarānmi. Ithumwui mirin hi Varivarali horsang kahai chitharanli, Varivarana mahorhailākmana kaji. Aja ina zatda khalei, ot sāda khalei, yaruiwui otram ngachida khalei, mi chiyākhawui alungli, national level li, state level li, TV li shoklaga matuida khalei hi, manglā pāngli tātphunglaga zatda khaleina. Yangkashi kachungkha lei. Kathālala Varivarana shichingmida matakhak kahai kachungkha sāi. Ajawui rai atam hili Delhi kālaga Manipur, India wui top top leader bingli ithum samphanga. Tarākha debate sāya. Kha Varivarana hi hānglu, Varivarana hi matuilu kaji chi, ithum seihā sālaga thāda matui kazat chitharanli kachungkha convince sāya. Ara ina hāngngai pava, ithumwui atam hi maphāthura ko. Khi shokra, khi rāra, ithum mahāngrarmana. Nagawui mirin hila saklāka. Tangkhul mirin hila saklāk eina lei. Hi hāngvāserra kha atam zanghaora. Aja Avā Khara, October wui 22 li Ojā T.H. Muivah ungra da sāda lei. Hiwui vang seihā sāmiserlu, hi khaungli ithumwui khangacheila rāranu. Chi ungkhavai vang da ithumli, Manipur li, tampakli ot sālu da ithumli athumna kachishinlaga, ithum panglāk eina ot sāda lei. Chiwui vang ngalang chālāk kahaina i hi chang, chonthang khani thumthang hi akhamala meeting kathum mati lei. Da hithāda responsible kahaka khuingaroklaga ithum ot sāda lei. Aja government kaphungbing jiakha, Varivarali makathei mibingna phungda, chungna haoda, kacham kathaibing mayangsangmithura. Ithumwui ngalei corruption na puihaira. Government wui facility mathāda masamphangmana. Yang, government wui hi katonga fail sāhaira. Kashāng khareibingna shānghaira, pheisā kasingbingna singhaira. Kachikathā IAS shimkhurli, chief engineer shimkhurli, nao awui shimkhur mi 10 leila, good service. Gari 10, shim building 10, lam losangroklaga, flat losangroklaga, crore, crore, crore haingarokda lei. Ithum kaphungnaobingwui mirin, shimnao khala masārarmana. Lairik matamrarla pamda lei. Hiwui stage li zatda khalei ko. Kha ithum mangacheepaimana. Ithumna ringkaphā, ithumna langkaso ningkhalum akhamang lei. Varivara, ithumwui Varivara chiva, ayala ajala mangacheimana. Abrahamwui, Isaacwui, Jacobwui Varivara chi, Moseswui, Joshuawui Varivara chi mangacheimana. Ithumna chiwui vang mang ringphai. Ithumna athumli yuiki kaji chi, Khrista eina na relationship khalei chitharan china, nali Varivarana backing sāmikahai chitharan, Varivarana nawui mirin zangmikahai chitharanli, nana yuishona, chi mamalaisa. Ngathor kazing lairik kapāna, ojā da kathem kayākha horālaga math, science tammida khaleina. Nava hili marālapai, kha thangkhamei chiva chili maleimakho. Thangkhamei chiva Varivarali khaleikho. The fear of the Lord is the beginning of knowledge. Varivarali khangachina awor kathem haokaphokna. Proverb li hānga, nana thangmeingaiakha Varivarali phālu, ngacheelu, theilu da chang. Varivarali katheiya avāva ngarāli saklāk eina kasāya mibing chi thangkhameinao hoya. Thangkhamei chiva sinā lupā lana malokhuipaimako. Achiva ana pheisā singaida shim khamathā sākashaplapai. Gari khamathā lokhuipailapai. Kha thangkhamei chiva malokhuipaimako. Thangkhamei hiva kali samphangla chang, Varivarali khangashik khanganai chimangli thangkhamei samphangko. Ithumwui atam hi makaphāna pemhairako. I atam akhali Senapatili, 2003, 4, 5 atam chili Senapatili pamsai. Thangkha Imphalli tai ot akha leihaida, i iram hi ungngaina hao, ngayā chi mapi kathā kahai khala matheimana. Imphalli pung akha khanili tāshung, asta huilala ungrasai da. Atam chili garila maleisāmana, bus tongsanglaga, Yangapopi eina iram chi apheina kazatna. Pung khani shi kazang. Thālala, ili thāda kakasak akha leihao. Chieina ungra Sunday ko. Unglaga i kachangkhatta Imphalli Monday li ot leihaida katāna. Kha iramli ungra kaji plan la maleisāmana, Imphalli tā chieina. Ungkhavai thāda aili kakasak akha leihao, ningkharak. Yangapopi bus tongsanglaga apheina zat chi. Ungchangcham, pung phangā thāda hithā tamang ra, pa to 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 eina ravaikhuilaga, phazākhuilaga, church vākā china. Kantā shaohairasai. Chieina church chi kālaga, lecture athumna sālaga, mi khangateina sāna. Ara kupkasangwui closing benediction sāusai da, mass mi hi prayer sālaga, pastor na amen sanglaga, mathāngra kaja atam chili, ili matakhak kahai akha rāchitheihaoda. Chieina ina pastor li atam chi pokhui. Pastor thāri fulo da. Ai da ya pastor na chisāda. Katonga chang, hunakha nganingmilu, hunakha ngaraimilu da. Pastor na vaowa. Ai da ngarai chieina ina thuihāng. Chieina seihā sāfusai, ili hithāda, arui seihā sāda leikhala matakhak eina, hithāda rāchitheikho da ina hānga. Iram mi akha, panglāk kahai, pinglāk kahai mi akha leisai. Church toilāk kahai eina kakāva mi maningmana. Ali seihā sāda leilaga, mi chikri kahai mi chungkha rālaga, pheipāng hi jeng eina khalap kahaida lei. Akhapāliva apheina rākathaklaga, teokha khet jidala. Kha akhapā hiva pheipāng khalap ping kahaina. Thāda chikri kahai chi zanglaga chang, ili chithāna. Hiva mahāngkha, seihā masāhaiakha, ili ning malungmara, maringphāmara da. Atam chi pokhuilaga, seihā sāsa, pastor na thānlaga, ojā Ningthar pamsai. Seihā sālaga, mipā chila church li kāi, chithang chi. Vālaga, na putning ngateilu, nawui hi mamathāthura. Khi kasākhala ithum matheimana, na khi khayon makhayon ithum matheimana kha, arui hithāda rāchitheikho da hāng china chi. Chieina seihā sālaga, mathānhaira na khui akhapālila chiva hānga horchakta chang. Mi khanina. Hithālaga ithum service ngathānhaowa, ila Imphal tak zatluihaowa. Khi shokrakhala da, ning ngateilu, seihā sālu da hāngphunghaila zatkahaina. Varivara hi leishilāka chang, shokki kajiraki. Khaleilaga, mipā chi, sāvārengra da vālaga, vāshimānhaoda. Ina hāngda khalei mipā hi, kharali vālaga sāvārengra da shimānlaga, iram katongana kachāng akha kāda phai. Lastly, nongmei chi thāda singlaga, phasā shuisālaga nganamshiro eina, kachāng akha kānai kha phai hapta khani shikha, vāsamphanglaga khuiungrasai. Thāda, shokra kaji hi, yang Varivarali seihā sāra, ina khikha kasā maningmana kha, Varivarawui purpose khalei atamliva, apong ngatengda shichingkho, chithāda rāshoka. Mashisangsāmana. Mina kapāna da ithumli khuisāya chang, akhapā china khaleilaga, paralyze sāhaowa. Ngazat ngahāza, ngahāzalaga ara ava kha phaongaira ava ringda leifui. Ngalā makhuimana chang. Leikashiya ramnaobing, ina hāngngaipava, Varivarawui leikashi kaji hi, Matakhak hai ko. Chithāda iwui mirinli Varivarana ili chithāda shichinga. I kazanglāka, i morei phunglāka. Kathāla, Varivara da seihā kasā chitharanli, Varivarana hili vālu, hili zatlu, hi matuilu, kaji chi, atam atamli Varivarana ili shichinga. Ina Varivara, iwui miyur hi kankhuingai. Iwui ngalei semngaiya. Makhaoda khalei, rot marāda khalei, makhao chupda khaleiya kashāng khareibingna shāngkhangai shāng, corruption sākhangai sā, makaphāna pemlaga ithumli kathāna sālaga, ithum miyurli munglaga, mangkhamā khangazapbingli thāda thangmira kaji chi iwui ningli mei chuiya. Varivara nana mayāmiakha i nawui kharinga tui matuida, khamashung matuilaga hi mashungshokngaiya da iwui life da chikatlaga thāda kazatna. Khamashung khamatuiwui vang eina threat kachungkha sāi. Khamashung kahāngwui vang eina Tangkhul khalattanala threat kachungkha sāi ili. Naganala sāi, Meiteinala sāi, Kukinala sāi, iramnaonala sāi. Kha thālala Varivara lei. Aja rāshungda Varivarana zatlaga khangkāmi mang, khangkāmi mamana. Ili nemta, namta khavai, sāshimān khavai, sāshimit khavai, kachungkha chi plan sāhaira, yangkashibingna, iwui khangasobingnala. Kha Varivarana phei mangaphong ngasaklākmana. Varivarana mathang, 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 mathang chuikāmi ngasakda lei. Yang, aja chithāda otram ngachitda lei. I themhaira, i phāhaira kaji maningmana. I phāmeikapa, i themmeikap kaji maningmana. Kha khangazanga, ngazangmeikap kaji ina khikha maningsālala, ya Varivara da, i Varivarali seihā sālaga kazat chitharanli, Varivarana ngachonmi. Ivānaobing, iramnao, naoshinaobing, katamnaobing, ning mateolākalu. Varivarali theilaga kazatbing china akhama akui kasā ko, ringkaphā mirin samkaphang ko. Aja nawui ringkaphā samkaphang china maningma ko. Nashāva nashāvāna nali kapen sākhami chi maningma ko. Kha nawui mirin chi Varivarali horsanglaga zat. Hithāda sāda kazat tharanli kasui kachungkha rai, kha Varivarana lumashanmida makonglui ngasakmana. Chang, chithāda sāda ithum seihā sāmingaroksa, ina iwui life li shokkahai akha khani kahāngna. Khangatei mirinli life experience shokkahai kachungkhala leifuiya. Kachungkha leifuiya. Accident shokra, chithāda sāra kaji atam chili, tarākha kanmikahai. Thangkha ina bus akha tongki kaji hili, i chi bus chi vāra matongla thākahai. Ili mavāngaithuda chang, chiwui bus chili khaplangna khuntalaga mi kapthākahai. Ila zangsāsi kajiya, chithang chithāda ila kupkahaina chi. Chikathā eina tangdala rāshok chi. Chikathā eina tangdala rāshok ngasaka china. Kha saikora Varivarana thei. Ina ithum katongawui Khamlang Baptist Church katamnaobing hi leida khalei katonga, avāva khararnao sang, ithumwui darkar katonga chi Varivara nawuina da Varivarali horsanghaosa, Varivarali posa. Ithum ning mateomana, iwuili wukkakhanangla maleimana. Mi thāda pheisā singlapai, masinglapai, themlapai, mathemlapai, china chilapai, chi sāphalungra, minister sāphalung, MLA sāphalungra, ili kakahaola maleimana. Kha iva mashun chi kateokha manglala sāngai, ngarara sāra da ithum khangachei khuirā khavai zatda khalei. I chi sāphalungra kaji maleimana. Kha Varivara khamashung sāra da shokakha ithum makatomra. Ithum mo kajina. Kha theihaira chang. Aja Meiteina Kukiwui atam hili khipāna, khipā meimeina, chang, mashun matui khipā meimeina malung zangda ot sāli. O yaruiwui ot sāra chi sāra chi kali vāngathumser hao kaji question na tarākha sāpaira chang. Atam atam hili ithumwui ngaleiwui, kendrawui, district wui, miyurwui vang khipāna khamashung hāngda lei. Ot sāra, sāmira da, pheisā khuihailaga, kachungkha thisangda lei. Shongfa semra da program sanglaga, bill kaikahai kachungkha lei. Yaruiva hi ithum mathei. Ya? Chieina Bible na kahāngna, Varivarali katheinga, katheiya awungana khamong chitharan, yarui prajabing ringphāya jiko. Kha Varivarali makatheiya awungana ngalei khamong chang prajabing ringngaiya da hāngko. Chi mamalaihaisa. Aja ithum ngalei reisangsa, society reisangsa, imayur reisangsa jiakha, Varivarali katheiya kathānnabing china, Varivarali katheiya mi china thānngasakki jiko, kathān sāki jiko. Atam chitharan ithum reisangra, ringphāra. Yang, kha Varivarali makathei mibing chi kathānna kasā tharan, na khangachei rāra, ringphāra da maphaninglākalu. Hi ithum saklāk eina khuira. Atam maphāthura, Nagawui political scenario, ithum zingkum kayākha struggle sāhaira, arui khi shokra, khi rāra ithum mahāngrarmana. Mibingna advance kachungkha sālaga, Kukibingna Kukibingwui sārang kathem thangkhamei, kachungkha IAS, IPS, doctor, engineer shoklaga, athumna any service central state la henlaga zatthuihaira. Meiteiwui kashāng khare kaji hi, kathem thangkhamei chi puihaira. Ithum chili ngaphanki kaji chi, mangshongwui tui kho. Ithum vāchao vārao mang matuilaga thāda kapamna. Atam hitharan, ina hāngngaipawa, nali, nawui khamongli, nawui ramli makaphāna ot rākasā, seihā masāpaimara, Vareshi masāpaimara, khamong shunglu kaji atamla rārā sāra kho. Chiwui vang Joshuawui chapter 24 wui verse 14 li kahāng chi. Na, nashāwo ngarāna khorum kasā chili khorumra ka, or maningakha khi Amor ngaleili nathumna pamlaga khorum kasā varebing chili khuira khala kaji, aja kapangkhuilu jida, aja kapangkhuilu. Choose today. Kha i kala iwui shimkhurva Proholi otram ngachaira. Joshuana kahāng hi chang, awui shitkasang khangatar chi. Integrity, man of integrity. Iva kala iwui shimkhurva Proholi otram ngachaira. Aja rāzangda khaleibing ithum kayākha chithāda nganingshapra khala kajina. Okathuiwui politics sāsālapai, zangsālapai, business sāsālapai, officer sāsālapai, Varena sākhangasakna, iva iwui shimkhurva Prohowui vang otram ngachaira da nganingkakā, nganingkashapa mi kayākha leili khala kaji chi ithum phap tāsa. Kala chili zatsa chang. Chieina matakhak kahai kachungkha rāra shokra kho, leikashiya ramnaobing. Kha Joshuana hāngkahai hi phaningunglaga, i kala iwui shimkhurva Prohowui vang nganingra, otram ngachaira kaji chi, aja Khamlang Baptist Church li rākāda khaleiya ivānaobing, katamnaobing, inaongarā nathum saikora shitkasang chili ngatartik eina singtitlaga, Varewui tui hi nawui pāngli singtitlaga zatsa, zatlu. Ava ngarā khararnaobing, Varewui tui hi singtitlaga, seihā kasā china khamsui sālaga, mirinwui khikha sālaga zatsa, chithākha ithum ringkaphā mirin, chingri kahai, kala khangayam, kala okapai mirinla samphangra kaji hi hāngngai shokhaowa. Chiwui vang eina athang ina hāngvāda khalei katonga hi, yang, Varivara chili horkasang chitharanli Varivarana katonga sāmiya kajina. Ithumna Varivarali mahorsangakha, ithum khikha masāvaimara, khikha makhaninga masāser haora kajina. Chiwui vang eina Proho Varivarali atam kachida seihā sālaga, khamashungwui vang ithum sālaga, khamashung shimkhur, khamathā shimkhur, church society avava semkakhavai, rāzang kahaiya Khristawui thikashura shitkasang ithumbing katongana sharuk khuisa, kala hotnāsa, kala akha eina akha pheomingaroksa, seihā sāmitheingaroksa, miwui maramli khamatui khamashat kachipat horhaosa. Ithum hili chungna emphasize sāhaira. Miwui maram khangazek, mili kachipat, mili maningkashi katonga hi horhaosa. Nana chi sāda leilaga nawui mirin chi kachangkhat Khrista eina na khangarumwui khangayam chi maleiranga kajipa chi iya hāngngai. Kha Khristawui shitkasang hili khangayam leikahaibing chiva miwui maram mangazekngaimara, mili machipatngaimara, mili mashatngaimara kajina. Yao, kha makaphā pao samphanglala mataimeida seihā sāmingaira kajina. Chithāhaowa, chithāhaowa jila, athākha awui vang seihā sāmisa jisa. Ina chithāya, chithāya, chithāya jiakha, athākha awui vang seihā sāmisa jisa. Khamlangli chithāhaowa, chithāhaowa, Khamlang church mibing chithāhaowa jiakha, Khamlangwui vang seihā sāmisa yo. Chili Vareshi kaho kho. Chili Vareshiwui ringkaphā chi lei kho. Ithum aming mang eina Vareshi sālaga, ithum okathuiwui, yang, makaphāli ngaphumda Tangkhulwui miyur hi saklāk kahai mirinli ringhaira. Vareshina ji, Jubilee sāhaira, Centenary, Golden, Silver, adu ada, Diamond Jubilee, 125, khu kachida case sāngarokla mi sāthangarokda lei. Mazangngarokmada lei, mangahānngarokmada lei. Thākha ithum kakashung mirinli ringlākla? Akhana akhali chipatda lei, akhana akhali mashatda lei. Thākha ithum kakashung 125 Vareshi mirinli ringhaira kaji chi ithum hāngshaprala? Vaishilāk kahai tuina. Leikashiya ramnaobing saikora thuklāk eina machuklaga, ithumva kachangkhat Joshuana kahāng thāda, Varivara chili iva Vareshiwui shimkhur ngasāra, i kala iwui shimkhurva ali Maningla khangateili makhorumra kaji decision khuilaga ithum zatvākhavai ringvākhavai sāsa, chithāda leikhavai sāsa, preparation sāsersa, atam chitharanli, okathuili makhaning shokla rālala, naliva Varivarana, iliva, naliva Varivarana khipākhali mahorhaimara kaji hi arui ngayā nathum saikorali hi share sākhangaina, nathumli saikorali Varivarana somiranu. Amen.